Bapinjam ta pe barang, nyanda jaga se pulang. Kita jadi mainan, iko-iko nga pe mau, kita jadi mainan. 3 bulan batunangan, kiki, kiki, kita, kiki, kita piara ayam. Oh sayang, ngana ni bagaimana? Ngana bilang su mau putus, trus skarang telpon ngana setiap.